Duduk di ngalan. Selamat nah. Ya Allah. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, yang wajib kita ta'zimi, yakni seluruh dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam dimanapun berada. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, para asatidz dan asatidzah dimanapun berada. Wabil khusus yang telah berhadir di tengah-tengah kita bersama-sama kita, yang ampun maaf dan bisa ulun sebutkan satu persatu nama bubuhan pian teriring doa. Kita doakan mudah-mudahan seluruh zuriat Rasulullah dan guru-guru kita dipanjangkan umur, sehat dan afiat, dimudahkan segala urusan, dikabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada guru-guru kita. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian yang ulun hormati seluruh DKM masjid, seluruh pengelola masjid, pengurus masjid, dan ulun hormati seluruh aparat pemerintah. Hadirin wal hadirat, alhamdulillah pada malam hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini. Pertama-tama yakni untuk saling bermuajah, untuk saling bertatap muka satu dengan yang lainnya. Guna di antaranya adalah untuk wasilul arham, saling menyambung tali silaturahim. Kemudian yang kedua dalam rangka memperingati hari tahun baru Islam 1446 Hijriah, sekaligus haul daripada salah seorang ulama kita di Kalimantan Selatan, yakni Kiai Haji Muhammad Ridwan bin Haji Hasan bin Basri, atau lebih dikenal dengan Guru Kampung. Alhamdulillah. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurah dari baik junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berkenaan tentang acara pada malam hari ini, yakni peringatan tahun baru Islam malam 1 Muharram. Ada kerasaan lah 1446 Hijriah, tahun baru Islam. Sedangkan Masehi berapa sudah? 2024. Acara kayak ini memang perlu diterapkan supaya khususnya kalangan-kalangan muda itu tahulah paling kada sejarahnya. Jangan nang tahu apa tuh Januari, Februari, apalagi Maret, April, apa? Apalnya lah Mei, Juli, Juni adalah Juli, Juni, Agustus, Juni, Juli, apalagi Agustus, September, November, Desember, apa? November, Desember. Nang hanya beranai karena yang tahun itu Masehi. Muharram nang Hijriahnya bulangan Muharram, Safar, apalagi deng, nang hanya berdiam, hei, akan Muharram, Safar, Ramadan langsung. Song-songan.
Nah, ini maksud ulun tadi deh, supaya kita kenalkan kangnya banyak ampun maaf, jangankan kekanakan lah, nang umuran ulun ini banyak kawanan tuh lah, nang kadada kapasitas agamanya biasanya tuh banyak ada tahu Muharram, Safar, nah inya tahu tuh Ramadan, bulan puasa, bulan mulut, ibunya tahu tuh Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal. Terus, maju abang, terus. Ding, terus. Dzulqa'dah. Nah, Dzulhijjah. Ini banyak nang ada apa nang pohagin sok ada nang ada apa. Nah, jadi malam acara pada malam hari ini peringatan tahun baru Islam, tahun Hijriah. Kita bahas sejarahnya. Sejak kapan ditetapkan tahun Hijriah? Dahulu, waktu zaman yang memimpin jadi khalifah itu Sayyidina Umar, Sidin pernah mengirim surat kepada gubernur Sidin. Jadi datang utusan gubernur itu. Artinya, wahai khalifah, ini surat, pian ada menulis surat nih nah. Di sini tercantum bulan Sya'ban, bulannya memang sudah ada. Tapi Sya'ban pabila? Sya'ban tahun ini kah? Tahun samalam kah? Tahun kaina kah? Kami bingung. Bulannya aja ada, tahunnya kan ada. Nah situ Sayyidina Umar itu berpikir, ya dikumpulkan sidin buban sahabat-sahabat kibar, sahabat-sahabat nang tua kumpul rapat. Artinya ayo sudah kita tentuakan maulah tahun nih, maulah tahun gesan tahun Islam. Soalnya kalau dahulu itu tahun-tahun itu disambat tahunnya tuh sesuai dengan kejadian yang besar pada tahun itu. Contohnya waktu Raja Abrahah menyerang ke Ka'bah dengan pasukan gajah, dinamakan Amul Fil, tahun gajah. Saat tahunan beberapa tahun gajah itu Bang. Ada Amul Huzun, waktu Nabi ditinggal bini Sidin dan paman Sidin. Saat panjang tahunan tuh Amul Huzun Bang namanya, macam-macam. Nah, jadi macam-macam tahun. Jadi kadang-kadang nang bujur-bujur tahun 1, 2, 3 itu ada lalu itu belum. Pas zaman Sayyidina Umar akibat ada kejadian surat itu bingung. Bulan Sya'ban ada tulisannya pabilanya ada tahu. Dikumpulkan oleh Sayyidina Umar rapat musyawarah lawan sahabat-sahabat nang Tuhan yang lainnya. Kumpulkan beritaan artinya di Sayyidina Umar ayo sudah kita maulah tahun tahun Islam. Tahun apa? Mulai pabila menghitungnya. Kumpul para sahabat macam-macam pendapat. Ini ada pelajaran gasan kita. Setiap untuk memutuskan kemaslahatan gasan orang banyak perlunya musyawarah. Ini satu contoh, ada satu pelajaran yang kita ambil daripada kisah Sayyidina Umar nih. Sidin hendak memutus ya, padahal Sidin khalifah pemimpinnya padahal. Jadi khalifahnya jadi Amirul Mukminin pertama ya Sayyidina Umar bin Khattab. Nah, kumpulkan Sidin, jadi Sidin mengumpulkan musyawarah mengambil pendapat berataan. Pina ada yang lebih baik pendapatnya daripada pendapat Sidin. Kumpulkan berataan, mulai pabila juga menentukan tahun Islam nih. Jadi uji sahabat nang saikong sudah kita tentuakan mulai lahirnya Nabi Muhammad. Mulai lahirnya Nabi Muhammad. Menuruti bubuhan Yahudi. Ya nang Masehi nang kita hafal nang Januari tadi teh. Tubuhannya menentukannya tuh mulai hari lahir Isa. Nah, Al-Masih. Mulai lahir Al-Masih. Berarti berapa tuh jaraknya tuh? 2024. Jadi ditegah artinya tuh apa bahasanya tuh dah dicegah oleh nang sahabat nang saikong, jangan misalnya. Jangan. Kalau kupina pengkultusan Tuhan gini timbul Nabi Muhammad yang dianggap Tuhan juga karena kalau menyamai di sana jangan sampai menyamai. Kalau kupina di situ termasuk syibih, man tasyabbaha biqaumin fa huwa minhum. Barang siapa menyerupai mengumpati suatu kaum maka termasuk golongannya. Kalau kupina kayak itu gagal. Jadi pendapat mulai Nabi Muhammad lahir dah ada dipakai. Pendapat nang saikong ulangan artinya kita tentuakan tahun Islam ini tahun satunya apabila mulai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam intaqala ila rafiqil a'la. Bahasa kita wafat. Kalau orang biasanya lah, maaf. Ya wafat bagus, meninggal bagus.
mati kekasaran. Tapi kalaunya bisa beradab tuh, karena Nabi itu tatkala menyebutkan Nabi wafat tuh intaqala ila rafiqil a'la, berpindah kepada tempat yang lebih tinggi. Kalau kita sambat wafat mati kekasaran bangla kurang adab. Tapi ya paling ada meninggal lah, itu aja sudah. Nah, tatkala beliau mulai wafat Nabi aja kita tentukan tahun baru Islam. Di sahabat Saikong ada kalau mulai lahir pernah dikultusakan Nabi jadi Tuhannya. Nah, kalau mulai Nabi wafat timbul betangisan muara. Itu pulangan. Sudah bercamuh. Berdebat sampai ada Saikong pendapat, yakni pendapat Imam Ali karamallahu wajhah. Jadi Sayyidina Ali apa? Sudah kita tentuakan tahun baru Islam ini mulai Nabi hijrah dari Makkahul Mukarramah ke kota Yathrib. Wah, ini bangaran Madinatul Munawwarah. Dulu Yathrib namanya. Lah, Yathrib. Ganti jadi Madinatul Munawwarah. Madin, Mahallu Izharuddin. Dulu Yathrib itu kan tempat perhina bahasanya tuh. Tatkala Nabi pindah ke sana, ya berganti namanya jadi Madinatul Munawwarah. Arti Madinah itu apa? Mahallu Izharuddin, tempat untuk menzahirkan agama, untuk menampakkan agama. Dahulu kalau di Mekah bisa sembunyian, ngalih benar dakwah itu betampa itu ngalih benar. Tatkala di Madinah nyaman luar biasa. Alasannya apa? Kaum sahabat. Artinya Nabi dari Mekah pindah ke Yathrib, yakni bangaran Madinah itu sidin pindah hijrah dari Mekah ke Madinah. Itu apa nang diajak Sidin Ali nang diambil pertama dahulu Nabi menyatukan, mempersatukan kaum muhajirin nang tulak dari Mekah dan kaum Ansar nang asli penduduk Madinah. Tuh. Kedua, pulangan membebaskan perseteruan antara kaum Auf dan kaum Khazraj. Nang bakasnya sampai berdalam itu 1000 tahun sudah berbulannya didamayakan Nabi, didensanakan Nabi. Itu alasannya tuh. Jadi lebih baik dari Sayyidina Ali kita ambil mulai Nabi dari hijrah dari Mekah ke Madinah. Dan hijrah dari Mekah ke Madinah ini termasuk juga menguji keimanan. Karena kan kita mungkin hafal berkaitan hadisnya nang diriwayatkan oleh Sayyidina Umar. Saya kalau pondokan baca aja tuh hadis Arba'in Nawawiyah, baca kalau biasanya bahkan mungkin di Elia baca tuh apa hadisnya Rasulullah SAW bersabda, an-niyatu apa? Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ila Allah kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu hadisnya tuh. Innamal a'malu binniyat, hanya saja sah amal itu dengan niat. Wa innamal likulli imri'in ma nawa, dan hanya saja apa-apa yang didapat, ganjaran yang didapat itu tergantung dengan apa yang ia niatkan. Tuh. Kemudian lagi apa itu? Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Maka barang siapa orang hijrahnya itu ada sebagian ulama mengatakan waktu Nabi menyampaikan itu akhirnya hijrah dari Mekah ke Madinah. Umat Nabi nih, kalau memang bujur-bujur niatnya di dalam hati itu karena Allah dan Rasulnya, fahijratuhu ilallahi wa rasulih, maka hijrahnya itu sampai kepada Allah dan Rasulnya, ila hakul ghaimat adkhil, sampai itu kepada Allah dan Rasul. Tapi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Dan barang siapa umat dari Mekah hijrahnya itu umat dari Mekah Madinah, tujuannya lidunya yusibuha, tujuannya karena dunia nang hendak digapainya. Artinya tuh apa ya? Orang Mekah tuh harap-harap berdagang, sedangkan Madinah ahli petani. Tujuan umat Nabi itu ada bujur-bujur karena Allah dan Rasulnya, tujuannya hendak berdagang karena dunia. Awi meraatin yang kihuha, atau karena beginian nang hendak dikawininya. Mulai Makkah pulang ke Madinah hendak mendatangi pujian hati. Maka hijrahnya itu sampai kepada apa yang ia niatkan. Sama-sama umat Nabi tapi dipandang Allah Ta'ala niat di dalam hatinya. Tapi memahami hadisnya adalah banyak wah ini mandangan innamal a'malu binniyat, nang penting niatnya, nang penting hatinya. Ini kan sama-sama umat Nabi, nang dipandang Allah Ta'ala niatnya. Sama kita juga, yang penting tuh sama-sama kelakuan baik, tapi nang dipandang Allah Ta'ala, nang menjadi dapat kita pahala kayak apa ganalnya, apa balasannya, apa ganjarannya, itu tergantung apa nang kita niatakan. Contoh, yang sama-sama sembahyang, nang dipandang Allah Ta'ala tuh niat yang dalam hati. Sama-sama betapih nang pian Allah Ta'ala pandang tuh apa niat pian.
Kadada berlaku masalah hadis tadi kepada perbuatan maksiat. Bukan dalam kitab Risalatul Mu'awadah karangan Al-Habib Abu Abi Al-Haddad. Aku jasidin sana mengomentari masalah itu. Wan niyatu la tu'athiru fil ma'asi syai'an. Bermula niat itu tidak berfungsi, tidak berguna, tidak berdampak, tidak berbakas pada maksiat apapun. Kalau nyegawian maksiat, walaupun niatnya bagus, tetap hukumnya salah. Contohnya minuman keras. Niatnya menghormati kawan berlima, mabuk barataan, ujak kawan nah. Minum megam, satigok barang menghormati kawan. Oh, niat bagus saja, tetap salah. Ya kan? Itu adalah zina, niat menyambung tali silaturahim aja. Nah, kayak itu dahulu yang mengadakan kita misal apa mana tuh dalam hadis lagi itu waktu khilatul qainatu al ma'azib dibikin penyanyi nang jugi-jugitan tuh nah. Niatnya apa? Mahimungi umat Rasulullah, tetap salah. Bukan main-main lah masalah niat, hati-hati. Jadi nang masalah niat itu dalam gawian baik, dalam gawian nang tak salah tetap hukumnya salah walaupun niatnya bunga siapa. Kayak apa kah bungasnya lah? Mancontan niat bikisan bersedekah karena fakir miskin, tetap salah. Sudah dilakukan oleh siapa? Apa di film lah hujan apa? Jasa siapa? Wali apa? Wali siapa? Sebelum jadi wali siapa? Luka Jaya kah siapa? Wali itu orang jauh siapa? Wali Songo kah? Sunan Kalijaga rasanya. Ada kalau tuh film apa bujur adanya kisahnya kayak itulah. Artinya sidin tuh mencontannya lah, merampok bubuhan raja-raja nang zalim, raja-raja nang pemimpin kada baik, rampok sidin. Betul karena dibagi sidin karena fakir miskin nang menderita, apa hukumnya salah. Nah, padahal lebih bagus tuh niatnya, tapi gawiannya tak salah. Jadi itu udah sidin ale deh supaya hijrah nih, supaya ingat bila tahun ini tahun hijriyah jadinya, jangan hijriyah nih. Jadi sepakat seluruh sahabat. Nah, jadi itu pendapat Sayyidina Ali. Jadi diulahlah tahun baru Islam ini mulai Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah. Jadi harapan kita apa? Setiap masuk tahun baru Islam, yakni tahun Hijriyah, itu kayak apa caranya kita supaya hijrah. Nah, orang hijrah itu kan orang yang berpindah. Jadi Nabi al-muhajir man hajara manahallahu anhu. Orang yang berhijrah itu ialah orang yang berpindah dari apa-apa yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Contohnya kayak ini. Tahun tadi tahun 1445 sembahyang belang kambingan. Kayak apa caranya di tahun ini sembahyang full bagus. Tapi kalau belang kambingan ngerti oleh belang kambingan tuh maghrib sembahyang, isya sembahyang, subuh asar zuhur parai. Karena isok pulangan subuh sembahyang sisanya parai. Di belang kambingan deh. Belang peraca. Ya kah? Nah, itu deh. Kayak apa nang tahun dahulu pangoler jadi makin rajin. Kayak apa tahun dahulu apa bahasanya tuh banyak menggali maksiat, tahun ini ampih meninggalkan maksiat itu berpindah kepada yang lebih baik lagi. Bagaimana tuh? Itu punya apa inti daripada tahun baru Islam ini. Apalagi ini kita berkenaan dengan bulan Muharram. Kalau kita bahas sejarahnya ya panjang. Waktu mau makannya tuh apabila kenapa jadi Muharram patokannya? Itu karena Sayyidina Umar mengincar orang murid haji. Mengincar orang murid haji supaya kau mengkhabarkan berataan pada tahun ini Sayyidina Umar mulai di hijrah Nabi Muharram ini mulai tahun baru Islam. Itu panjang kalau kita bahas, tapi kita membahas intinya aja. Kalau kita bahas sejarahnya panjang lebar, itu sekilas supaya tahu tuh nah, apa itu hijriah. Jadi orang yang berhijrah itu orang yang berpindah daripada segala sesuatu yang dimurkai Allah, yang dilarang Allah Ta'ala. Jadi kayak apa caranya tahun ini supaya kita bagus pada tahun dahulu. Itu harapan kita. Apalagi ini di bulan Muharram. 12 bulan dalam setahun. Ada 4 bulan yang wajib dihormati atau disebut min asyuril hurum. Daripada bulan-bulan yang wajib dihormati. Dzulqa'dah sudah. Dzulhijjah sudah. Ini masuk kita malam ini Muharram. Lawan Rajab. Masuk bulan yang 4-nya hati-hati. Benar biarlah hati-hati benar. Bulan 4-nya hati-hati benar. Yang kadang kali hendak mencek kita nih termasuk hamba yang dicintai Allah. Kadakah bulan 4 di pinan duit. Karena di dalam kitab Ihya Ulumuddin juz pertama
Sana dijelaskan apa? Fa inna Allah subhanahu idza habba 'abdan ista'malu fil awqatil fadilah bi fawadilil a'mal. Maka sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala itu apabila telah mencintai seorang hamba, Allah ta'ala tuh cinta katuju lawan seorang hamba ya kita nih. Tanda-tandanya apa? Ista'malu fil awqatil fadilah bi fawadilil a'mal. Maka akan dibikin oleh Allah subhanahu wa ta'ala seorang hamba tadi beramal pada waktu-waktu yang mulia dengan amal-amal yang mulia. Sebaliknya wa idza maqatahu, apabila seorang hamba itu dimurkai Allah, dimuari Allah, kada dikatujui Allah, ista'malahu fil awqatil fadilah bi sayil a'mal, maka akan diulah, akan dibikin oleh Allah Subhanahu wa taala beramal pada waktu-waktu yang mulia dengan amal-amal yang buruk. Jadi harapan kita nih di bulan Muharram ini, di tahun baru Islam ini, kita lebih meningkat ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Itu harapan kita lah. Amun masalah pamaksiat, ampun maaf nih nah, nang paparampang di muka nih rajanya maksiat, tapi kada kelihatan murai. Bela aja nang ada di wala. Termasuk bubuhan beras mada aja tuh. Berani senggol mandi darah. Orangnya nih. Ketawa kayak benar lan. Kadang kalau diingat kadang tertawa ganas aja lah nanti orangnya. Tapi kita memang sadar manusia. Manusia Allah berkaitan, ya, nang merasa jin angkat tangan. Datang ada kesini jin hadir. Nah. Nang merasa malaikat silakan angkat tangan. Adakah? Dia manusia berkaitan, ya kada? Manusia kada kah? Manusia. Jelas manusia. Summiyal insan likasratil khata' wan nisyan. Dinamai, dingarani itu manusia dengan sebutan insan atau manusia likasratil khata' wan nisyan, karena banyaknya salah dan lalai. Wajar benar. Nah, sangat wajar kita mulai maksiat hari-hari, mulai maksiat. Ada maksiat zahir, maksiat batin negawi. Macam-macam kelakuan. Tapi harapan kita kayak apa? Supaya bebulik nang bakasnya kada baik timbul baik, nang mana bakasnya kada baik timbul baik. Kita kan ada yang baiknya. Nah, nang kalau orang merasa baik itu nang berbahaya. Nah, artinya kan Allah Ta'ala itu lebih cinta kepada orang pemaksiat tapi nya bertaubat daripada orang ahli ibadah tapi merasa lebih mulia daripada orang lain. Ini nih. Macam-macam ya kita maksiat ya kan. Kakanakannya terkadang wani kekawitan, ya kan. Dah, terkadang bine oma kayak singa kana laki. Ada juga. Lakiannya pulangan kada mendidik bine, ada juga. Macam-macam kelakuan, sembahyang balang kambingan. Belum lagi mungkin ada nang tahun 4 mabuk, ada nang tahun 4 judi online, wae rame benar slot. Ya kan, rame benar tuh. Tahu ya pada salah, tapi itu bang sudah mantinya di dalam kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Ghazali apa ujar sidin tarakul ma'asi asyaddu min fi'li ta'ah. Meninggalkan maksiat itu lebih berat, lebih sulit daripada mengerjakan ketaatan. Ya kan? Mantinya banyak istimji, salat terus, maksiat jalan. Tapi itu bujur itu ujar Imam Ghazali itu bujur. Tarakul ma'asi asyaddu min fi'li ta'ah. Meninggalkan maksiat itu lebih ngalih, lebih sulit, lebih berat daripada mengerjakan ketaatan. Lah, jadi meninggalkan maksiat itu ngalih, uyuh. Kalau sembahyang 5 waktu itu mudah, nang meninggalkan maksiat itu nang apa? Sembahyang subuh kok nyaman gitu. Ya kan kalau ditolongi Allah Taala nyaman sembahyang subuh tak? Buat contoh sembahyang subuh, turun pada masjid, turun pada musola, pada langgar, duduk di warung kopi, mamandir orang. Nah ini nang alih lah, ya, ngalih dah. Padahal lu sembahyang, kan tak tahu ya. Jadi kita dimarasa lah, uyuh, artinya tuh uyuh meninggalkan maksiat tuh uyuh. Tadi nampak kadangnya tuh. Boleh pada masjid, kadang bah Jumatan, bah tolong Jumat, sambil berjalan lawan kawan, mamandir siapa-siapa di sambete. Padahal tontong mengerjakan ibadah. Itu tak. Jadi sesuai dari Imam Ghazali itu sesuai meninggalkan maksiat itu lebih berat daripada mengerjakan ketaatan. Jadi apa caranya kita sama-sama membenahi diri pada tahun baru Islam ini?
supaya lebih bagus daripada yang pada hulu, ya kan? Sembahyangnya kita tingkatkan. Mbak pulangan nang mana sudah hitungannya gawian zahir ini sudah mantap, ayo pulangan gawian batinnya pulang disempurnakan. Nang mana pokoknya pian jangan, artinya cari musuh, cari bahasa apa ya oleh bahasanya tuh, rivalitas apa tuh bahasanya, bahasa ini apakah anak-anak ini apa tuh, saingan tuh apa sambutannya tuh, alah sambutan saingan tuh, apa ya rival apa lagi, orang kadang pokoknya saingan lah, cari kawan bersaing, nang pemaksiat, cari kawan pemaksiat, sama-sama berlomba-lomba untuk taubat. Nang sama-sama ahli ibadah, cari sama-sama ahli ibadah supaya sama lebih berlomba fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam hal kebaikan, lebih meningkat lagi ibadahnya, kayak itu caranya. Lah, nang sama-sama pemabuk, cari kawanan sesama pemabuk. Yo, siapa nang tahan nasa minggu ini kada menyabuna, kok kayak itu. Sama-sama lah, sama-sama. Bagaimana ya minimal ulun lepasan lah. Masalah pemaksiat, ya macam-macam kelakuan kita ini di kampung lengkap biasanya, macam-macam kelakuan di kampung-kampung itu lah, sudah ada lagi tutupin itu. Kita nih sadar aja agama Islam aja, tapi itu pun lah nangaran kita lemah, hamba dhaif, lemah luar biasa. Mulah maksiat macam-macam. Tak kadang sadar ya, mulah maksiat itu pun sadar. Pada ini salah sadar, tapi itulah lemahnya kita, iman kita kurang. Hendaklah berbaik, nyata hendak berkatan. Tapi apa cara? Minimal ulun bepasan supaya jangan hilang jaminan Rasulullah. Ini rancak ulun sampaikan di ampah ini kan rancak nyampaikan apa? Jangan sampai hilang jaminan Rasulullah apa ujar Nabi kullu ummati mu'afun. Tiap umatku tuh diampuni, ditutupi aib-aibnya illal mujahirin, kecuali orang-orang yang menampakkan maksiatnya. Maksiat barang jangan bertampai. Jawaban kita ini masalah pemaksiat berkaitan maksiat barang jangan bertampai. Itu deh. Basaum ayam ketujuh ayo lah. Saum masih itu ayam, tapi ke hutan sana kemana kau kata? Supaya jangan bertampai, supaya jangan ada saksi. Batu pulangan pian misal ketujuh apa tuh? Main apa ngadanya tuh? Belak anam tuh apa? Bedom. Kio-kio tuh apa? Kio-kio ya apa dia tuh? Keng as juker tuh apa? Main apa itu ngadanya? Main IP kah apa? Main kayak itulah. Menang pakai duitan dah. Atau pian nang bisa andak main apa? Olah tanah nang monopoli itu apa? Nah, main dado. Bisa main gitu, bakalinah tempatnya khusus di mana kah? Ini kan maksiat sudah kada kau meninggalkan, nih kan ya kelaleh. Tapi kalau mudah harapan di hati kita ada anak taubat, dewiha, ada bang menyoroh, tapi bisa sembunyi, maksud ulun lah. Besawang ayam, pian pemainan, atau pian bisa menyabu. Ya lah. Anak bulun rata-rata penyabuan masalahnya. Julun wani ucapkan ini kenapa? Karena melihat bubuhannya lah, nang sampai 30 tahun di dunia hitam, nang buta lalu kada bisa membaca Quran, alif ba ta kada tahu. Dia yang gantian mulai kekanakan ditinggalkan kawitannya. Jadi membunuh iya gawiannya, masuk penjara, keluar masuk, berjual sabu iya. Bagaimana ulun arangkol bubuhannya tuh alhamdulillah, wah ini kawa jadi imam tarawih. Gerakan pian lah. Gerakan. Nantinya julun bukan pemabuk lah, nama ada bisa ada pemabuk sini lah. Kalau kaya ada pemabuk, bukan menyebut ada. Bila pian mabuk sembahyang aja. Nya ada sahabat kurang bun pemabukan ucapan ulun guru. Kalau ni guru minum gajah tuh ada mau ampih aja. Julun capek kan minum gajah. Ngarannya gajah juga dong. Oh julun tuh gajah diminum. Sebingung ya mendengarkan. Dia mabuk-mabukan lah. Anda kayak guru sembahyang, Anda kayak umpat majlis pian. Tapi ulun suah mendengar bila mabuk ni amal ibadah kan diterima dulu yang 40 hari. Ulun tahani sama minggu hendak pulang, kami nang pulang, mau ulang 40 hari lagi gero. Julun siapa nang madahkan kayak itu? Ada aja tuan gurunya kayak itu aja. Julun iya gerang tuan guru, putihnya habis dengaran wara. Memang, ujar Nabi apa?
Man syariba khamran wa sakir, barang siapa orang yang meminum khamar atau sejenisnya kemudian ia mabuk, lam tuqbal salatu arba'ina sabahan, ada pacang diterima amal ibadahnya selama 40 hari. Bujur, tapi sambung. Fa in taballahu alaih. Jadi kalau orang itu bertaubat nang mabuk tadi itu diterima Allah Taala taubatnya. Maksudnya apa? Pian mabuk umbah itu sadar. Tatkala pian sadar itu boleh sembahyang selama syarat rukunnya itu pas saja. Sah sembahyang pian tapi pahalanya kadada. Maksud kadada pahala itu kayak apa? Yang penting pian lapas dulu dosa meninggalkan sembahyang. 1 kali meninggalkan sembahyang siksanya 500 tahun di neraka. Mun mabuk sudah mabuk, ada sembahyang pulang, tak 2 kali sakit pian dipilih. Alhamdulillah pian. Nang tato-tato itu kan udah kisah pada dulu tuh banyak buahnya tuh. Cak hayal nang pembegalan ya daerah kami itu, nang mobil polisi di Salopor tuh bukan aneh kan gak tuh buahnya tuh di muka tuh. Wah ini bagus benar dah. Alhamdulillah. Ulun nonton tangis kadang melajari buahnya tuh kenapa seorang anggaplah anom dia anggap orang guru, padahal guru bulan orang ada nih juga ya ada guru kan. Dianggap buahnya menangis rajin. Supaya kami guru juna paling supan akan bulan penjun umur berapa? Ada nang 45, ada nang 36, ada nang 50. Bakasnya kelakuan macam-macam, membebinian, mabuk, membunuh, macam-macam kelakuan pokoknya maling sudahnya merampok iya juga. Akun jurang buan pian belajar ini buan pian alamat selamat. Kalau nang anom nang melajari buan pian jadi amun tanto sampai ke tuha baik amun tanto. Ya nama nangisan tuh lagi. Lu jujur aja, malia bubuan preman belah. Nang akun tuh nah beparak sadih hati. Jurang bagusnya buahnya ini. Tohok gawian gak ada baik timbul betobat tenang. Seorang bagus, wah ini dilihat. Tapi amun tanto ke tuha baik. Nantinya jangan pernah kita menyambati orang tuh jangan. Inya mabuk, kita benci mabuknya, kelakuannya orangnya jangan, tetap doakan. Kayak itu caranya. Lah, itu teh. Ada babinian, ada bakar odong di kampung, kita doakan aja mudahnya bakar odong. Kita disambutin itu jadi muka aurat aja. Sabila rambut 70 tahun di neraka. Aduh. Aku juga mau neraka aja biniannya. Ini jadinya bentong nih. Nah, kalau keluarga kita, keluarga yang kurang bagus kelakuannya, kita muar benci lawan kelakuannya. Kalau nyawa hendak menagur badu-duaan. Maaflah tuh ini itu badu-duaan. Harapan kita tuh nang sembahyang balang kambingan, ayo ya sudah. Nang mungkin pian bakasnya 5 tahun sudah kali sembayangan sampai supan ke masjid. Saking kelawasannya di sembahyang tuh. Ayo ya dirubah ke masjid dahulu. Jumat barang sekali seminggu dahulu. Sudah tohok sekali seminggu barang ay maghrib lawan Aisyah ulangan. Tadi bagaimana itu nanti perlu kita perbaharui itulah. Kita perbaharui bagaimana kelakuan itu. Macam-macam kita mau siap nih menjaga anggota 7 nih umalapah benar. Mata wah ini ngalih benar menjaga. Apalagi wah ini zaman sosmed nah. Scroll, masya Allah seksinya. Jauh tuh. Nah, muda apa nih? Belum lagi kita mendengar nang kabar macam-macam lah. Hati-hati akhir zaman lah fitnah ini luar biasa. HP ini luar biasa. Jangan sampai kita men-share sesuatu hal-hal yang belum kita teliti. Karena kan sudah jelas di Nabi apa? Afala ukhbirukum bisyirarikum. Hendaklah di Nabi buah nikam kupadahakan bisyirarikum afala ukhbirukum bisyirarikum, hendaklah Nabi apa kalian tidak ingin aku kabarkan kepada kalian orang nang paling jelek nang paling kada baik di antara kalian itu apa? Jarang ya sahabat apa bala ya Rasulullah ini Rasul padahakan apa jadi Nabi al-masya'una bin namimah, yakni orang nang bejan nang ma'adu domba kasih tu kamari. Kita wah ini kada sadar kita tegawin nang kaya itu. Nah, share sana, share sini, share sana, share sini. Wah ini kan banyak nampir-nampiran aneh-aneh tak? Ada seumpatan lah sudah lah. Ada seumpatan. Ya kan? Apalagi nang di pulau sebelah sana. Diumpati ya Allah. Ini kakak-kakak ini nang ulun nang asal khawatir luar biasa. Ulun sudah terjun sekitar 4 bulanan nih. Ulun sudah ada terjun 4 bulanan nih. Mungkin bukan kan sini ada soal nonton live. Live TikTok bisa juga sudah wehene. Itu pun akun anak buah. Lain akun pribadi doni mulah ulun. Kalau aku pindah di Citijingan. Wah nih apa? Jadi ulun melihat di komentar belajar macam-macam tatakunan. Pasti nang tatakunan orang di live itu masalah nang viral-viral wah ini.
Apa tanggapan pian tentang ini guru, tanggapan nang pira-pira nang ada penting tuh ada diurus. Apalagi pian umpat mengomentari. Tahu kalau tangannya nih, kita mengetik nih tulisan. Al-qalamu yanzilu manzilatal lisan. Tulisan itu mewakili tempat, menempati tempat muntung. Muntungnya karena isandu benar, tapi menyambati orang mengomentari keharatan. Sama hukumnya dalam riba. Pertanggungjawabannya ganal pian kita ada akhirat. Anda nyaman sambil berebah bagi orang. Dosa. Menambah dosa aja. Nah, media tuh gunakan yang bermanfaat. Tuh, ini gak ada apa-apa kah? Aneh-aneh dulu ya Allah, ada jenah. Maka dia wah ini ya teh. Nah, kalau kupina menyangkut hal-hal yang membahayakan akidah kita. Itu teh. Rame kalau ini cek khodam rame kalau. Nah, itu takutan benar tuh. Nangaran coba banyakan guru cek khodam. Khodam itu daripada kalimat khodim artinya pelayan. Arti pelayan itu bagi jul nang batakon ini bubuhan bus kah? Ada guru aja anak bulan itu hadam jin ditakon julan hadam jin. Sekali ulun nano tampayakan buahnya, oh julan. Kan tahu lah cik khodam itu tahu lah. Itu sama kita batakon non dukun. Adamnya napa pempijit, buntal beranak apa tuh nah. Yang sawat tayakini tak percaya nang kayak itu betakon tuh nah nang kayak itu sawat tayakini 40 hari amal ibadah kita akan diterima. Gaya-gayaan ada lah. Artinya begayaan tuh boleh kita cari hiburan bahala biyun boleh, tapi jangan sampai menyangkut ranah agama tuh jangan. Tadi masalah akidah berbahaya banget. Ini kalangan pemudaan. Hati-hati menggunakan sosial media lah. Ulun ini sudah terjun dah, waning baik-baik congol dah. Karena kebanyakan itu bang deh, kebanyakan nama kayak ngaran ulun. Nah kadang paksa timbul loh ini. Itu bang deh. Jadi melihat komenan tuh macam-macam. Pasti nang viral dia noy. Aneh bener apa-apa kah? Lagi nang bahasa nang wali, nang penjaga api neraka lah. Itu di ya. Intinya perlunya belajar lah ya kunulai ilah aliman kada pacang orang tuh jadi akan mereka jadi orang alim. Tapi itu bang sudah. Nah arannya sesatnya ajaran pasti banyak pengikutnya. Itu aja sudah. Ya perlu kita belajar bagaimana belajar. Nanti kita rubah lah. Tahun 1446 nih. Kita rubah lah. Nah, supaya lebih bagus. Ya caranya gawian kita rubah supaya lebih bagus, pemandaran ibadah kita bertata krama apapun segalanya. Tadi hidupnya sebenarnya simpel aja adalah nantinya di dalam kitab Bustanul Arifin karangan Imam Nawawi itu ada kalamnya Imam Syafi'i. Apa ujar Imam Syafi'i? Khairud dunya wal akhirah fi khamsi khisal. Kebaikan dunia akhirat. Anak lo dapat dunia akhirat itu baik. Itu sini terletak pada 5 perkara. Pertama, ghinan nafsi, sugih hati. Nah, ini kita cari nih. Duduk semat lama. Anak duduk pada ini. Pertama, ghinan nafsi, sugih hati. Sugih hati ini nang kayak apa? Ya nang ngerasa cukup aja terus. Karena zamannya kita ini kan, ampun maaf, sudah masuk dalam persaingan dunia. Ya kan? Bila saya kong amas 5 kilo sebelah tangan, hendak jual 5 kilo sebelah tangan. Jakanya bunnya atau 2 kilo. Rumbing talinya situ ini. Linian. Kalau lalakian lain lagi biasanya. Lakian mobil, kendaraan, ya kah? Atau bebanyakan bine. Bisa. Allah jadi bagaya. Itu adalah jangan sampai. Jadi harus apa adanya, belajar apa adanya lah. Ini nafsu hati dan nafsu paling sugi. Karena ampun maaf, kalau masalah tolak ukur sugi itu di harta ya kayak itu bang lah. Ya kita ini terkadang ampun maaf lah. Kita ini pernah mungkin pian bisi sapida tinjak suahla. Bisi kandrian suahla. Nah, coba belajar. Nang sudah kita bisi itu coba belajar. Bahari basapida kayak ini nyamannya, lajunya kayak ini. Nah, bang, pas bakandraan liwar nyamannya, awal laju lakas sampai. Tapi sisi negatifnya apa? Mengisi minyaknya, menghidupi pajaknya, ganti olinya, iya kan? Mau kan? Akhirnya waktu besapida itu pada nyaman. Pas dijulungi kendaraan, timbul asa kegenangan besapida aja. Kan kayak itu bang, kita hidup di manusia. Jadi bisa memikirkan nang dahulu kayak ini, Lu merasakan bang di dahulu bakandraan.
50.000 tuh banyak benar duit dari banyak pada segera dari itu lan zaman 5 tahun nang kunyuk-kunyuk kemana sampai ke banjir itu lan bukan dari hujan dan kepanasan bukan dari aja bari sudah dijulungi Allah Ta'ala mobil 1 juta tuh ada desa dulu 50.000 mah ya ke banjir oh ini mobil yang penuh lonta aduh 1 juta tuh lawan makan-makannya bilang kali hari kisah asa kagenangan waktu bahkan dengan dari dia nih bang julung kayak ini kayak hidup pada bersyukur nih artinya tuh sugih hati itu belum sugih lagi nih jadi sugih hati itu nang kita cari qanaah kan nang apa diberi Allah Ta'ala itu nang kita nikmati itu teh takutnya nang sudah bebine andak bujang nang bebine kayak itu ya kita hidup nih kayak itu ada di nang anunya kada jadi kayak pacarnya supaya sugih hati jadi kebahagiaan dunia akhirat tuh ghina nafs sugih hati apa nang saat ini kita miliki itu nang kita nikmati, nang kita syukuri buju-buju itu aja. Pertama adalah ghinan nafs. Yang kedua wakafil adza. Kada menyakiti saudara se-Islam itu ada. Kada menyakiti orang lain enggak ada. Baik dengan tangan kita atau lisan kita tuh jangan. Muntungnya ada macam-macam kan menyakiti orangnya benar. Nantinya lah membatakun karena orang itu bagus tapi jangan sampai bertakun itu nang menyakiti orang. Ya kan? Misal orang ini tamatan kuliah S2 sudahnya ikan begini apa aja itu kasar terus seolah-olah ikan kuliah di lapa-lapa sudah jual begawi seolah-olah kayak itu dalamnya dah jangan masalah gawiannya begawi kadang ada seorang jana mau sih jakanya kan sudah adalah begawian sudah ada 4 akunnya bagus kadang ya Allah nah sudah kawin 3-4 tahun sudah lebih anak berapa nah kalau pin orang belum beranak kesinggung kan gitu kadang kita takunan kita tuh lihat itu menyakiti orang enggak lagi nang bujangan sudah kalau bini bilang kawin itu adalah itu masuk menyakiti adalah kalau kepinanya sakit hati tapi kalau orang nang pikirannya santainya nggak simpel aja menyahuti untuk coba kan takut orang kawin bahaya kawin aja jangan lihatnya simpel tuh tapi kasihan kalau pina orang nang kadedana kan hatinya sangkal sama angkal kayak apa nah itu bang lah hati-hati kata-kata kita atau tangan kita jangan sampai tersakiti orang dua dah. Jadi nafsu sugi hati, kemudian sugi hati berkataan wakafil adza, kemudian kita jangan menyakiti orang dua dan. Nang ketiga wakas bil halal. Bagawi gawian nang halal. Nang apa gawiannya sing penting halal. Saja. Apa-apa kah? Aduh ini kita kebanyakan ya apa kah? Supan, ya kah? Memang pian amun nang berusaha ya kan supan bang tapi amun kita berpikir akal positif lah. Aku begawi ini napa disupana kan mancuntan kada jua kan korupsi kada jua napa disupana kan biasanya tak itu teh. Ampun nah kan ulun pernah di posisi itu teh. Mencari gelem buai suat. Apa yang gelem buai lah? Kiong lain kiong racun lain. Kiong mau sama tanya. Bahasa apa kiong di Indonesia? Bahasa kami gelem buai. Soalnya kalau entah mencari gelem buai, biasa dijual hari. Malalangit, tahu malalangit ah? Malalangit mewah, malapak, swahjabu dulu tuh orang gawian waktu SD SMP tuh orang gawian. Dulu sesupannya tapi nangan hendak supaya kulanja sekolah, sangun sekolah nih kita banyak jadi gitu lo digawi. Supannya bahkan seperti orang, oh my tiga anak ayah, kawitan alim, kawitan ajar di pesantren, bahkan sidin nang jadi pimpinan pondoknya. Pengasuhnya tuh sidin menggantikan kayak jelak. Nah. Ayam negara dan sidin jadi pengasuhnya anaknya apa dia ulah lagi gelem gue bahari so panai tapi itu urusan belum penting begawi kan abah tuh desa mendidik marma lihat sidin anak tuh untung pondok pulangan diperintahkan majar tapi kada begaji jadi kan ada pemasukan begawi ya bismillah dulu begawi kata pos malamar artinya ulut nih berkisah ini tasbihnya artinya tuh ulut wani berpandang masalah gawin halal artinya tuh pernah aja tuh di posisinya tuh sebelum diduduk di posisinya nih lah tapos begawi apa malamari begawi mengaca bukan langsung merangkak ada datang ke kawitan bah ulun begawi lamari bahaya cangang sidin bagus saya mencari pengalaman sidin itu deh kalau pak berapa modalnya beda dua tahun modal manu karbur aja berutang mana bos ya boleh repeat bisa nge-repeat kan tadi aku repeat lawan nang bisa membunuh lamarinya tuh berutang dulu kan bos jadi gaji dipotong sakitnya merintis tuh merasakan kawitan sugi padahal sugi apa itu sugi bukan main lah dia mendidik anak mungkin jadi suah aja tuh tapi ulun pikirkan sopan naik disambat di orang anak pengasuh pesantren anak tuan guru lulusan pondok apa begitu itu arah apa hasilnya mondok
Gerakan saat itu sakit tapi berpikir aku kan demen juntan juga mengalih orang kada. Itu tuh jadi ulun bosen nang seorang pikiran sampai nang begajian dulu sebulan itu sampai 300.000 be. Namanya mbak itu timbul awak anak masuk begini kayak ikam jalan mahir. Itu segala dia merintis tuh memang pade pian lah. Yang penting halal apa gawian pian bisa batu kangen apa dapat keterampilan tangan gawi. Jangan bersusupanan, jangan sopan lah, jangan sopan. Itu yang ketiga. Yang keempat, walibasit takwa, berpakaian dengan pakaian takwa. Maksudnya apa? Semata-mata apapun yang kita gawi untuk ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima, wattaqati billahi taala ala kulli halin. Yang bersarah kepada Allah taala atas segala sesuatu hal. Artinya bila kita sudah berusaha, ada mampu lagi dah, serahkan kepada Allah ya dah. Itu aja. Usaha sudah itu inilah, hendak bayar hutang berkadang takut-takut macam-macam kita masalah. Ada gering ubat tidak ampe-ampe, berserah kepada Allah. Ayo aja. Tetap kita berusaha, tapi hati tetap kepada Allah Taala. Itu jadi Imam Syafi'i bila kawalimang itu orang kok sudah dapat kebaikan dunia dan akhirat. Dan kita dapat berkataan itulah. Kemudian sedikit lagi masalah terkadang tentang hal jujur. Ulun kada pernah hadir majelis guru kampung ada suah. Belajar karena sidin ada suah. Jadi membawakan kisah sidin asa luput. Tapi ulun pernah artinya suah aja tuh melihat di video sidin dan ulun ada artinya kisah-kisah daripada murid-murid sidin kan ulun. Nah ulun kau mengisahkan itu apa? Nang di antara kasuksesan sidin itu salah satunya khidmat. Khidmat sidin itu luar biasa. Bahadam kepada ulama, bahadam di majelis, memaliniakan sandal waktu di sekolah. Gitu tuh. Sesuai ujar ulama, al-khidmatu miftahul barakah. Khidmah itu kunci keberkahan. Nantinya pian bilanya hendak bahas ya sakulah mondok apapun bahadam lawan paguruan dan bahadam itu bagus-bagus. Jangan hendak minta puji, jangan hendak minta piring. Itu nang dicontohkan guru kamu tuh nasidin bahadam di luar. Mamalingi sandal melihatlah guru. Dah. Itu teh. Dan kita contoh ini kebanyakannya hendak bahadam. Tapi hendak mencari muha supaya duduk di higa guru, supaya umpat pira perkenal, ya kan supaya gadis-gadis banyak apa gitu cinta. Aku nih hadam guru nih, aku nih muha. Kan banyak ini bahadam kisahnya bahadam. Apalagi hendak membunguli keguruan nih ya kan. Guru tuh banyak amplopnya aja kawai minta sesedikit kena. Nah, kenyai. Itu ada bahadam orangnya empat begawi gitu. Nah, itu tuh kita contoh bahadam. Apa nang kita kawal lah, nang kita bahadamnya ada apa? Adnaul khidmah, ad-doa sepaling rendah tingkatan bahadam kepeguan itu adalah mendoakan sidin pada tiap-tiap waktu. Akan doakan kepeguan. Kita bahadam ada kawitan, berkhidmat karena kawitan. Ya kan? Ada peguruan berkhidmat karena peguruan. Itu tuh kayak pacarnya kita berkhidmat. Apa? Memalingkan sandal tuan guru bagus saja. Menjaga akan mengaran sidin. Apa yang kita kawal? Itu khidmat tuh kita contoh daripada nama di hall ini luar biasa sidin bola. Itu berkahnya. Khidmatnya pian dasar merasakan banglah. Ulunnya pun maaf, takuni aja mungkin kalau kayak diampani ada nang ibadah ulun pondok. Ulunnya mun mondok terus perang aja. Wangal. Tadi bagian macal lah. Ada apa membongkar keburukan seorang itu belajar itu ada buju-buju nang pintar belajar itu ada nilainya tinggi tapi itu hanya kelakuan itu membela jadi pondok bahari. Tapi ulun merasakan kenapa jadi kayak ini satu pertama dua kawitan yang kedua peguruan nang ketiga nang ulun merasakan tuh mungkin karena khidmah ulun macal di pondok macal di pondok nya tuh kada taat benar itu kada di pondok tuh nangaran tak hanya lapas pada rumah. Itu deh di rumah seram di pondok asa nyaman. Ya khidmat tuh bahari lawan orang kalwa wah ini kawan tuh ditarik orangnya sekolah. Tuh bahari jadi setiap hari Jumat tuh napa kami cuntankan dengan peguruan. Cuntan tuh bukan mengambil bawa ke kolam dibasuhakan jam 10 kan sidin jam 11 hendak jam kan ke masjid. Jadi jam 10-an tuh kami ambilkan dengan sidin tuh bila hari Jumat tuh sandal bini anak amputi beratan tuh kami sikati bersiakan hendak sampai ini kita tahu sidin. Udah tahu tuh. Tapi lu merasakan bila ulun datang acara rajin anak buah ulun di majelis tuh enggak ada perlu ulun suruh. Dibasuhkan buahnya motor. Ulun kelakuan seorang bahari ini nah sesuai di Quran al jazul ihsani illa ihsan. Balasan kebaikan tuh kebaikan juga tapi kan ada selajur ada. Sama kan kita bakti ke kawitan. Kaina anak bakti kepada kita kan jadi biro abakum tabirukum abnaukum.
berbuat baktilah kalian kepada orang tua kalian, niscaya anak-anak kalian akan berbakti kepada kalian. Bila anak-anak kita tuh wani lawan kita, berarti kita ada tak sakiti hati kawitan. Itu aja bacanya. Buliknya ke kita juga. Itu di dunia, belum lagi di akhirat. Man amila sholihan fali nafsi. Ya kan? Betul. Khadam, kawitan, itu bang deh. Nah, itu tenang perlu lah. Jadi kelakuan kita tuh timpal beliknya ke kita juga. Bukan di akhirat aja, di dunia pun nampak biasanya nampak. Nah, nampak. Kemudian hari jam 11 parak sadang lah sudahlah. Ulun bani anak lancar bilang cana lah. Bani ulun aromas tomat dah. Insyaallah langsung ke lancar masin. Ajalah. Entar lah. Seadanya, mudahan ada manfaatnya gesan ulun pribadi, khususnya gesan kita beratan. Mudah-mudahan berkat perkumpulan kita pada malam hari ini turun rahmat gesan kita beratan. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kawitan kita baik masih ataupun sudah meninggal mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan diluaskan rezeki kita na halal thayyiban, dipanjangkan umur kita kita fi ta'atillah wa rasulih. Kabulkan hajat-hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan sebagaimana berkumpulnya di tempat ini terkumpul pula ada di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, kiranya itu aja yang dapat ulun sampaikanlah. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Kalau kuai ada kata-kata ulun atau penyampaian ulun yang kurang nyaman bubuhan pian dengar, atau tingkah laku ulun yang kurang nyaman bubuhan pian melihat, ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Zahiran wa batin wal 'afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi tausiah agama yang saya sampaikan oleh Ustaz Muhammad Qurtubi